Сіздердің алдарыңызда Ермекова Ханиса Берденқызы. Боқ қарын. Давай қазір түсе, сен рөлін айтып бересің. Сен көрімендерге жұмбақ жасырасың, ол жұмбақты кім бірінші комментарияда табады, соған мен 100 алмас салып беремін. Ура! Қазір түсе, рөлін айтып бересің. Все, давай келістік. Пожалуйста, пожалуйста, не надо, не надо, пожалуйста, не надо, пожалуйста. Қандай өлен? Заказывай жәрі. Бұрылар, донат хатиімді қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Ассалаумалейкум, достар! Сіздермен мен бе QBRO арнасына қош келдіңіздер, және бүгін бізде қонақта... Ханиса. Жасы нешеде? Жетіде. Нешінші сыныпта оқисың? Екінші Б. Ханиока Free Fire-дан қызықты нәрселер түсіруге көмектеседі. Сондықтан достар, лайкты басып, арнаға тіркеліп, қоңырау шалуды не істеу керек? Басу керек. Иә, басу керек достар, сондықтан кеттік. Так, біз болсақ неден бастаймыз? Мұнда керемет бір Дино деген рулетка деген бар. Әдейі мен саған қалдырып қойдым. Қыздарский какой-то бір пижама сияқты. Әдемі да? Так, надо еще сковородка вар. Тамақ пісіретін сковородка. Иә. Может, ұратын. Ну, ұратын тоже, да. Және де мынандай игрушка. Игрушка ол лутбокс ретінде. Штурвал сенде. Давай он попытканы айналдырайық. Так, жұмыртқадан не шығады? Жұмыртқадан екі лутбокс шықты. Лол. Лол, да, лол, эбби. Ага, әртүрлі лутбокстар, короче. Жәйт подтвердить тұлас. Ну! О, сковородка! Молодец, сковородка цирпетін уже красавица. Так, так, ну какашканы цирпетін. Ага, все, по-моему, с ними жалко, не подтвердит его свой. Аргарай, гори. Аргарай, икон, он попытка. Да, бай. Че? Да, вот. Лоука это, да. Енді бізде жұмыртқанан. Оооо, наконец-то. Дино, стоялс, Дино топ. Так, черновик, ну-ка, подтвердит вас он. Ё-моё. Она у артындағы мен лот пенше жатпым. Ну? Я. Лёх, он мен, мен қойдым, так он алып стал керек. Так, қоро. Туп. Ну, он же қығырып тұр, очеты. Так, давай питомисты. Тоже Диноға ұқсас бір деме қойық. Панда. Панда. Панданың атын білесің ма қандай? Бұрында білген ұмытып қалдым. Боқ, мындағы жазылып тұр, не жазылып тұр? Боқ қарын. Боқ қарын. Мына жерде ангелдің несі бар, қанаттары бар. Мына жерде типа дино дракон типа не от шашатыр. Как будто сурет салынған сияқты да, как будто қағазға. Сен суретті де салып жақсы көрсің ғой. Набор грабитель. А, оны мен түсірдім. Калорийное колесо деген. Мынаны түсірейік қарап. Үсті пицца сияқты бір бәле. Мына жерде фри қара. Фри картошка. Ана жері сэндвич аяқтар. Да? Иә. Yeah. Мынау? Или мынау ма? Жоқ, осы. А, мынау сэндвич сияқты аяқтар, да? Анау нет, соус қызыл. Иә, кетчуп соус. Қара, міні соустар. Кепкасы бургер. Да, набор бургер. Күшті набор екен, осыны түсіріп ай. Так, келер, еще арасында мынандай бар, қара. Сосиска тысяч. Иә, сэндвич. Картошка. И мынандай стенка бар еще. Ну, стенка! Да, стенка, бургер, стенка, топ. Ханиса, база, о, ага, окей. О, блин, уткеткин гараж, ема. Сидикин, короче, инкубаторный купон. Набор, лёг, рюкзак. Окей, рюкзак тоже керек, один мы крутить. Инда, они бізде соңғы нәрсе ғана алды, ол түседі бізге набор, бургер, набор, бургер. Алмаз джекпот, мені қара. Осы? Аха. Зайчик. Зайчик, как сай. Сандук? Сандук, е. Давай, Ханиока, Ханица, а, в, ек, ш, т, и, о, фо, фо, ша, ши, ша. Давай. Или так, ну, он попытка не тык, а ты на дерьмо, попытка. Ну. Давай, казар, тси, син, улинать перестань. Давай. Или
Қазір түсе, сен давай тақпақ айтып бересің. Дейсіз ба? Давай, кеп күрдейді. Қазір түсе, Ханиса сіздерге тақпақ айтып береді. Бұқ! Давай тақпақ. Тақпақ көп тақпақ бөлесі ба дейді екен. Сіздердің алдарыңызда Ермекова Ханиса Берденқызы сіздерге тақпақпен дайын отыр. Бір, екі, үш, кеттік. Мен әжем күн әжем, мен әжем гүл әжем, анам үшін, мен үшін наз ана тіл әжем. О, ана тіл туралы ма? Молодец, жарайсың. Так, енді, давай, қазір түссем, сен көрімендерге жұмбақ жасырасың, жұмбақ. Ол жұмбақты кім бірінші комментарияда табады, соған мен 100 алмас салып беремін. Істейміз ба? Өзің жақсы көретін любой жұмбақты жасырасың. Қиын болмай. Лучше қиын болған дұрыс ша. Қиын болмай. Ну, средний, так, өзің білетін любой. Окей? Давай, ал кеттік, достар. Жұмбақ жасырады, кім бірінші оның жауабын комментарияға жазады, соған 100 алмаз. Ай, так, окей. Қазір түссе, Ханиса екеуміз өлең айтамыз бірге. Да? Өлең білесі. Мен әншім өте че? Так, о, сарын бар, значит, түседі кіз. Блин, қазір түссе, Ханиса екеуміз өлең айтып беремін сіздерге. Жоқ, фуф. Так, окей. Қорқтым, бай. Фуф, тек. Қазір түссе, онда Ханиса сізде... Давай ұқайды. А, жәрет, онда мен, давай сен любой нәрсе таңды, давай. Не істейм, қазір түссе, мен не істеймін. Қазір түссе, сізді өрет дейіз. Все, давай, келістік. Пожалуйста, пожалуйста, не надо, не надо, пожалуйста. Не надо, пожалуйста. Ай-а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 й-
Жазира. Қандай өлке айтты? Қандай? Жасыл көлем өрнек деген туған жерге дариво. Сажайлау. Жежетпеген сажайлауым. Самал болық балдайдарым, салқын самал барайларым. Саялаған бел туған жер. Саялаған сажайлауым. Құшты ма? Я. Кең өлке деп қоймай осын бірге. Сау болыңыз. Рахмет. Мұнда екі дұрыс толқы бар. Осы екен түсірілсе жақсы олар. Ой, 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 ой. Ну? Жоқ қой. Баша оры. Давай, окей. Марғарай, тағы бес попытка. Қазір түссе, Ханиза сіздерге өлейді берек. Жоқ. Қазір түссе. Сізді мағайып тересіз. Оу, северный. А, менде бар ғой ол. Ну, окей, окей, давай жұмбақ все равно. Қандай жұмбақ? Сіздерге жүз алмазға жұмбақ. Қиын. Қиын жасай ма? Қиын ба әлде, оңай ма әлде орташа ма? Олар қалай жауап береді, олар шпақ жоқ қой. Короче, давай. Ол. Ол жейтін нәрсе. Біріншіден. Екіншіден, ол мынандай размер. Мындай, примерно. Және де оның ішінде сүйегі бар. Ол не? Кім бірінші дұрыс табады? Жарай, тағы бір подсказка. Оны мен бүгін джим кешке. Все, жетеді подсказка. Кім бірінші комментарияға дұрыс жазады, соған жүз алмас салып берме. Короче, дұрыс жауабын жазыңыздар, иә, и қасына өздеріңізді ID-ларыңызды жазып кетіңіздер. Әйтпесе былай сала алмаймын, өйткені ID-ларыңызға ғана сала аламын. Мысалы, о, мынау деп, плюс өздеріңіздің ID-ларыңызды қалдырыңыздар, сонда мен кім бірінші жазады, комментарияға уақытына қараймын, ол уақытына кім бірінші жазды, соған жүз алмас салып беретін боламын. И еще келіспейді шығарамын, осы бала дұрыс тапты деп. Окей? Кетсіп па? Я. Кеттік онда, ары қарай. Өле айтас. Өле? Тағы да? Жарайды, окей. Или тақпақ, давай тақпаққа айтас. Егер қазір түсі, сіз тақпақ. Тақпақ, что ли?
Мен тақпақ айтуға дайынмын. Желбіреді көк туды, boys in the hood. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой, бұл қу. Қусан интеллигентна қу. True, ball, true, сөйле, true, true, true. Странный тақпақ деп өтті да. Тақпақ емес бар, шыны бой. О, нони? Хлеб? Хлеб, батон, багет? Батон. Ну все, короче, бәрін түсірдік. Ханюка, сізді саған үлкен көп рахмет. Бүгін өте керемет мына Динуның главын түсіріп алдық. Бұл өте жақсы Дину, меніңше. Бұл сіздерге ше, достар, қаншалықты ұнады. Комментарияға жазыңыздар. Және де бүгінгі видео ұнаса міндетті түрде лайк басыңыздар. Да, достар, я услышал сегодня, что кошта с камин с кемили, Дину дал на косить тор, брат, на него садали. Сонтан, достар, лайк услышал, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, арналат тіркелуге ұмытпаңыздар, бірге тезірек бір миллионға жетіп, сіздерге өте керемет конкурс ұйымдастыру жібейдейік. Е? Е. Сенде подписчиктеріне кошта с кет, сонан кейін бітіреміз. Сау болыңдар. Ең бастысы, сау болыңдар, ауырмаңдар, үлкен азамат болыңдар, оразда аяқ баршамызға қабыл болып, еліміз аман, халқымыз тыныш болсын. Сау болыңдар, пока-пока. Пока-пока. Сумелек пен кеу бро, замғайды тек бике, сфронға басып, сканер қосып, дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті кейірді, грибочекті тауып алып, бастаймын мен бейімді. МП қырық басырады, кім болсанды жақыннан, карепенен авымнан, хэдшот берем басынан. Ашып алып дропты, грэза болса бөпті, монстр драка мүніп алып, иди алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді, сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдінді.